Baru mobilnyo. Tuh. Hancur mobil. Tempat pembuangan tanah. Ah, semoga be lah digusur sano. Hah? Sudahlah kayaknyo.